tov jienv mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Thank you everyone for coming. If you would please rise and praise the Lord with us. Ziouv Yesu zuqc zaangc souv fingx lorqc. Though in the grave he lay, Ging-Sou yiem Lugaa Sou gorngv, wuov deix i laangh gorngv jienv naaiv deix jauv wuov zanc, Ziouv Yesu ganh liemh zeih hinc daaih souv jienv ninh mbuo zuangx mienh nyei mbu'ndongx gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo baengh orn orqc. Ninh mbuo laaic buatc janx-daic njoix mv bei, ziouc haeqv ninh mbuo gamh nziex haic, hnyouv hmuangx nzengc. Mv baac Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo weic haaix diuc nzauh faanv? Zoux haaix nyungc maaih hnyouv mbungh mbienv? Samx mangc gaax yie nyei buoz-zaux, buo mangc meih mbuo ziouc hiuv duqv dongh yie aqv. Janx-daic njoix maiv maaih orv, maiv maaih mbungv hnangv meih mbuo buatc yie maaih nor. Ninh hnangv naaiv gorngv yaac bun ninh mbuo mangc ninh nyei buoz-zaux. Mangc liuz ninh mbuo a'hneiv haic, buoqc horngh haic, mv baac corc maiv gaengh sienx. Yesu naaic ninh mbuo, Yiem naaiv maaih nyanc nyei ga'naaiv nyei fai? Ninh mbuo zorqv deix zipv daaih nyei mbiauz bun ninh. Ninh zipv daaih ziouc dorng jienv ninh mbuo nyanc. Nyanc liuz ninh mbuox ninh mbuo, Naaiv deix sic se yie caux meih mbuo yiem wuov zanc, yie mbuox jiex meih mbuo, yiem Mose nyei Leiz-Latc Sou caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei sou caux Singx Nzung ziangh jienv nyei wuov deix waac yietc zungv oix zuqc cuotv daaih doix nzengc. Yesu ziouc porqv nqoi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo mangc mengh baeqc Ging-Sou. Ninh yaac gorngv mbuox ninh mbuo, Ging-Sou fiev jienv hnangv naaiv nor gorngv Giduc oix zuqc siouc kouv, daic mingh taux da'faam hnoi aengx nangh daaih. Oix zuqc dengv ninh nyei mbuox mingh zunh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, ziouc duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiez gorn zunh cuotv, buangv maanc guoqv maanc fingx. Meih mbuo zoux naaiv deix sic nyei zorng-zengx mienh, mbuo se zoux naaiv deix sic zorng-zengx mienh oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo mangc taux jiez gorngv se mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh dauh aqv, ninh hingh jiex daic qaqv oc. Okay, it's Easter Sunday today, right? So what, right? So what about it, right? What's that have to do with us, right? So how will that make a difference in our life tomorrow, okay? So Easter, what happened tomorrow? It's gonna come like Monday, right? Just any other Monday. After that, it'll be Tuesday, right? Any other Tuesday. Mangc maaih gaax leiz bun mbuo oc. Zeiz ih hnoi mbuo nyei Yesu puov nangc zipv nyei hnoi. Maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc mueiz, maaih haaix nyungc ga'naaiv mueiz oc, bun mbuo baamh mienh, bun mbuo sienx Yesu mienh. Ih hnoi se Yesu puov nangc zipv nyei hnoi Sunday. Njang hnoi bieqc mingh Monday mi'aqv oc, aengx mingh Tuesday mi'aqv. Maaih haaix nyungc bun taux mbuo oc, maaih haaix nyungc ga'naaiv mueiz bun taux mbuo, hnangv nor haih tengx duqv mbuo oc, yiem mbuo nyei maengc oc. Jesus appeared to two disciples on the road to Emmaus. The disciples didn't recognize Jesus oc. Ziouv Yesu ninh hinc cuotv daaih bun i dauh ninh nyei sai-gorx mbuo buatc. Dongh ninh nyei sai-gorx mbuo yangh nyei jauv mingh Emmaus wuov oc, ninh hinc cuotv bun ninh nyei sai-gorx mbuo duqv buatc. Liuz baac ninh nyei sai-gorx mbuo zieqv mv duqv ninh. Zoux hnyouv zieqv mv duqv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu oc. Mbuo ninh nyei sai-gorx zungv caux ninh yiem, zungv buatc jiex ninh nyei, ninh hinc cuotv daaih. Mv baac ninh mbuo zoux hnyouv zieqv mv duqv ninh, mv hiuv duqv ninh oc, zieqv mv duqv ninh. They invited Jesus to have dinner with them. As Jesus broke bread with them and offered thanks, they see that is Jesus, their Messiah. Liuz ninh mbuo mv zieqv mv duqv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo heuc ninh mbuo nyei mv dauh kaeqv mienh bieqc mingh caux ninh mbuo juangc nyanc hnaangx. Liuz mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, ninh maeqv nqoi norm njuov caux ninh mbuo nyanc hnaangx oc. Liuz ninh mbuo zuqc buatc, ninh mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv Yesu aqv. Zieqv duqv ninh mbuo nyei oc, zieqv duqv Ziouv Yesu, zieqv duqv ninh mbuo nyei Njoux Ziouv wuov dauh aqv, zieqv duqv ninh mbuo nyei oc, zieqv duqv ninh mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu aqv. Zoux hnyouv jiez gorn ninh mbuo zieqv mv duqv, weic zuqc yiem ninh mbuo nyei hnyouv oc, ninh mbuo gamh nziex. Ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo laaic duqv gorngv naaiv janx-daic haeqv ninh mbuo, naaiv njoix haeqv ninh mbuo oc. Ninh mbuo mv gaengh sienx. Ninh mbuo gamh nziex daaih, yiem ninh mbuo maengc wuov dauh gamh nziex daaih nyei, buangh zuqc gamh nziex daaih nyei ziangh hoc, gamh nziex daaih nyei jauv, buangh haeqv zuqc ninh mbuo mingh, ninh mbuo gengh gamh nziex daaih, ninh mbuo zieqv mv duqv Ziouv Yesu mi'aqv. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei, maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc gamh nziex nyei jauv, maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc kouv nyei jauv, maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc qiex jiez nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo la'kuqv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh mingh. Mbuo yaac siev mv duqv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh mingh oc. Mbuo Ziouv Tin-Hungh oc, Jesus knew his followers were confused and frightened oc. Why oc? Caux nyungc mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu hiuv duqv gorngv ninh nyei sai-gorx mv deix, ninh mbuo caux nyungc gamh nziex, ninh mbuo caux nyungc zungv frightened, gamh nziex fai confused oc, mv bieqc hnyouv. Weic zuqc mbuo hnamv mangc gaax, dongh ninh mbuo mv dauh naaiv gorngv ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, Njoux Ziouv Tin-Hungh mv dauh, njiec naaiv baamh gen tengx ninh mbuo mv dauh oc, maaih qaqv henv jiex mv dauh aqv. Ninh mbuo caux nyungc nyei oc, ninh mbuo caux nyungc nyei, ninh mbuo caux ndortv hnyouv nyei ninh mbuo nyei maengc oc. The disciple had hit rock bottom, right? Their Messiah and Savior was nailed to the sinner's cross and died oc. Zoux nyungc oc, zoux nyungc bun ninh mbuo nyei, zoux nyungc bun ninh mbuo maiv qaqv. Weic zuqc ninh mbuo nyei Njoux Ziouv mv dauh oc, ninh mbuo gan mv dauh naaiv, ninh mbuo taaih mv dauh naaiv, norm laangz mbiouh mbiouh nyei heuc oc, mbiouh mbiouh nyei ceng mv dauh naaiv, dongh tengx mienh daic haih nangh jiex mv dauh naaiv, tengx mienh zorc zuiz oc, zorc baengc longx daaih mv dauh Njoux Ziouv Yesu naaiv. Ninh oix zuqc ding jienv yiem nzaangc jaax, ziepc nzaangc jaax se nyaiv nyei dorngx, nyaiv nyei dorngx, waaic nyei dorngx, la'hopv nyei dorngx, weic zuqc zuiz-mienh oix zuqc ding naaic hnangv, mienh waaic mienh oix zuqc ding naaic hnangv oc. Ninh mbuo haiz nyaiv, ninh mbuo haiz mv lamh kaux, weic zuqc ninh mbuo nyei Ziouv dauh oix zuqc ding jienv naaic ziepc nzaangc jaax. Hnangv mbuo ih zanc hnangv gorngv hnangv taux oc, mbuo nyei jiu-baang nyei fin-saeng ni oix zuqc wuonx jienv loh. Wuonx jienv loh liuz oix zuqc mingh bieqc ndau wuov ndiev mingh bun Janx gorngv corc daic fai buov daic naaic, mbuo hnangv nor hnamv oc. Mbuo da'haiz nyei gorx, mbuo hnangv maaih fin-saeng hnangv nor oc, zoux nyei dorngx, zoux nyei ga'naaiv ndaauv waaic oc, zoux mbuo ninh mbuo nyei sai-gorx oc, mbuo zuqc hnangv nor hnamv, mbuo zuqc maiv lamh kaux, mbuo zuqc nyaiv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv se bun taux mbuo nyei Ziouv Yesu ninh hiuv duqv ninh sai-gorx ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo buangh zuqc mv deix jauv, ninh yaac bieqc hnyouv nyei oc, weic zuqc ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax. Ninh mbuo mv buatc nyei, ninh mbuo mv hiuv nyei, weic zuqc mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu ninh oix zuqc ding norm ziepc nzaangc jaax. Ninh oix zuqc ding norm zuiz nyei ziepc nzaangc jaax, bun mbuo nyei zuiz daic nzengc, bun mbuo zuiz mietc nzengc mingh oc, bun mbuo hingh jiex zuiz nyei qaqv mingh yiem mbuo nyei maengc oc. We live in such a troubled world. Our country is polluted with violence and unrest oc. Mbuo maaih ih zanc taux mbuo nyei baamh gen nyei jauv, mangc taux ih zanc mbuo deic-bung oc, maaih camv nyungc jauv daaih zoux mbuo deic-bung waaic. Mangc mbuo nyei politics nyei jauv oc, Republican caux Democrat yaac mv horpc. Mangc ih zanc mbuo mienh gorngv nzaeng, nzaeng nyei jauv oc, ih zanc nyei maaih hnyouv maaih mengh cuotv mengh. Ih zanc naaiv Janx mbuo duqv ninh mbuo bun ndin mbuo zoux hnyouv yaac mv hiuv, fai hiuv yietc nyungc, hiuv zien yietc nyungc oc, hiuv yietc nyungc, ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo zaangh zorqv daaih congx mingh buonv fu'jueiv oc, mingh daix fu'jueiv. Mangc gaax mbuo nyei deic-bung lungh ndiev zanc waaic ga'naaiv naaiv, haaix nyungc longx nyei mv zuqc zoux, mingh zoux waaic nyei jauv oc, kungx mingh zoux waaic nyei jauv. Mv lauh mv lauh i norm ciqv i norm ciqv gorngv mingh mv norm hienh buonv aqv, mv norm hienh daix mienh oc. Mbuo nyei baamh gen ih zanc weic zuqc ninh mbuo mv hiuv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo Ziouv Yesu, ninh mbuo samv maaih mv deix hnyouv yiem ninh mbuo hnyouv. Ninh mbuo maaih samv maaih mv deix a'zorqv mienh nyei maengc yiem ninh mbuo nyei hnyouv, yiem ninh mbuo nyei maengc gunv ninh mbuo. Everyone want peace in their life. We attempt to attain peace by our own effort. Before we can attain peace, we need to find peace with God, our Lord Jesus Christ oc. Haaix dauh yaac oix maaih baengh orn yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo nyei hnyouv, yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic, yiem ninh mbuo nyei jaa. Mbuo lorz, mbuo zoux gong, mbuo lorz fai ni, mbuo hnamv jienv lorz ga'naaiv cong-mengh, lorz zoux gong fai ni, zoux haaix nyungc fai ni oc, oix bun mbuo nyei maengc ga'duqv njien-youh deix, oix bun mbuo nyei hmuangv doic ga'duqv njien-youh deix yiem mbuo nyei maengc. Mv baac gorngv mbuo oix maaih baengh orn, maaih njien-youh, oix mbuo maengc ga'duqv longx yiem mbuo hmuangv doic, oix bun mbuo maengc ga'duqv longx yiem mbuo nyei, yiem mbuo ganh nyei hnyouv gu'nyuoz, bun mbuo nyei lingh wuonh duqv longx, da'yietv nyungc mbuo zuqc zingh, mbuo zuqc lorz. Mbuo zuqc lorz mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu ndaangc. Gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, mbuo mv hiuv duqv ninh, mbuo mv zipv ninh ndaangc yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo hnamv daaih mbuo baamh gen banh zeic, mbuo baamh gen nyei cong-mengh, mbuo baamh gen nyei mbienv mbeux ndongc haaix, mbuo mv haih maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc baengh orn se yiem Ziouv daaih. Mbuo zuqc longc ninh, oix zuqc lorz ninh, zuqc zipv ninh ndaangc yiem mbuo nyei maengc, mbuo se lorz duqv baengh orn yiem mbuo nyei maengc. Peace comes by realizing that we are forgiven. Peace means that the grave is not the end of our life. It's not the end of life. We can face tomorrow with assurance and confidence as Christians. Mbuo maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Ziouv Yesu nyei, mbuo maaih baengh orn, mbuo nyei lingh wuonh duqv maaih baengh orn. Mbuo da'yietv nyungc mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv, mbuo zuqc sienx gorngv mbuo nyei zuiz, mbuo zoux dorngc daaih naaic Tin-Hungh, ninh tengx mbuo maaiz nzengc mi'aqv. Ninh tengx mbuo mietc nzengc mbuo zuiz mi'aqv. Ninh zorqv mbuo nyei zuiz ding jienv nziang-zongc jaax caux ninh nyei wangv mi'aqv, nzengc mi'aqv, mv maaih. Da'yietv nyungc mbuo maaih baengh orn yiem mbuo maengc. Hnangv nor bun cing mbuo duqv hiuv gorngv mbuo se duqv njoux mi'aqv, mbuo mv maaih zuiz. Mbuo duqv zipv ninh daaih zoux mbuo nyei Ziouv mi'aqv, mbuo maaih baengh orn mi'aqv. Yaac maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc, mbuo lingh wuonh maaih baengh orn. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei daic nyei ziangh hoc, mbuo baamh sin, baamh sin huv nyei ziangh hoc, mbuo baamh sin dangx qiex ziangh hoc, naaiv se mv zeiz maengc juotc nyei ziangh hoc. Mbuo lingh wuonh mv daic ziangh hoc, mbuo duqv hiuv gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu mienh, mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc hnyangx jiex yietc hnyangx, bun mbuo nyei norm sin huv biopv njiec ndau. Mv baac mbuo lingh wuonh, mbuo sienx mbuo hiuv duqv gorngv mbuo lingh wuonh nangh nyei, mbuo lingh wuonh ziangh nyei caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo sienx wuonv, mbuo kaux wuonv, mbuo maaih oc, mbuo maaih njien-youh nyei hnyouv oc, mbuo mv maaih gamh nziex nyei hnyouv yiem mbuo maengc, mbuo maaih lamh kaux nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih lamh kaux yiem mbuo nyei maengc oc. God give us joy in the midst of sorrow. Easter is about a victory over death. Tin-Hungh ninh bun mbuo maaih baengh orn. Ninh haih bun mbuo maaih njien-youh, dongh mbuo horpc zuqc nzauh ziangh hoc, dongh mbuo horpc zuqc kouv ziangh hoc, dongh mbuo horpc zuqc maiv lamh kaux ziangh hoc, dongh mbuo horpc zuqc mbuo maaih nyei mbuo mueic liouc njiec ndau ziangh hoc, Tin-Hungh ninh haih bun mbuo maaih lamh kaux. Tin-Hungh ninh haih bun mbuo maaih baengh orn. Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv haih maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo dauh dauh yiem naaiv yie hiuv duqv gorngv, yie sienx gorngv, mbuo duqv buangh jiex mbuo domh mienh daic mingh fai ni? Mbuo meih, fai mbuo duqv buangh zuqc mbuo nyei muoz-doic haaix dauh nzuonx seix mingh fai ni? Mbuo ganh fu'jueiv nzuonx seix fai ni? Mbuo hnamv mangc gaax, mbuo zaah mangc gaax. Gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh, mbuo mv kaux mbuo nziex Ziouv Yesu, mbuo maiv lamh kaux, dongh mbuo buangh zuqc nyei norm ziangh hoc naaiv. Mv baac mbuo weic zuqc mbuo sienx Ziouv Yesu, ninh zoux mbuo nyei Ziouv, ninh zoux mbuo nyei Hungh, ninh zoux mbuo maaih maengc nyei Ziouv, ninh bun mbuo maaih maengc dauh, dongh horpc zuqc mbuo hnyouv mun nqoi ziangh hoc. Mv baac Ziouv Yesu bun mbuo maaih lamh kaux, bun mbuo maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei maengc. Yesu paan nangh zipv naaiv, maaih kuaaiv hmz, maaih hnyouv leiz bun mbuo, maaih eix leiz longx jiex bun mbuo. Yesu paan nangh zipv Easter naaiv, Tin-Hungh mbuo nyei Ziouv Yesu, ninh hingh jiex daic nyei qaqv. Ninh hingh jiex daic qaqv. Daic mv exist yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei sienx fim, yiem mbuo sienx Yesu nyei mienh. Daic mv exist oc. We have joy in knowing that Jesus hold the key of death and hell. Mbuo zuqc maaih njien-youh hnyouv, mbuo zuqc maaih qaqv, mbuo zuqc maaih lamh kaux, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, ninh nanv jienv fu'zeih. Ninh se zoux Ziouv dongh koi, dongh ninh zoux Ziouv gunv hingh jiex daic, daic qaqv naaiv. Ninh zoux Ziouv ninh haih bun haaix dauh maaih fu'zeih fai, haih koi norm da'nyuoqc norm gaengh fai, fai daic norm gaengh fai oc. Ninh se zoux Ziouv, mv maaih haaix dauh zoux Ziouv. He has unlocked heaven's door and locked the gate of hell for us all. Tin-Hungh mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, ninh duqv koi nqoi, duqv koi nqoi oc, tin-dorngh nyei gaengh, bun mbuo dauh dauh dongh sienx ninh nyei mienh, bun mbuo dauh dauh dongh zoux ninh ba'gi yungh nyei mienh. Mv baac ninh duqv guon jienv norm gaengh, duqv lock jienv norm gaengh, dongh da'nyuoqc norm gaengh, dongh kuotv norm gaengh naaiv, bun mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh, mbuo mv haih mingh taux norm dorngx yiem mbuo nyei maengc oc. People fears death, but for us Christians, death does not exist for us because we possess the joy of Easter. Mienh baamh mienh gamh nziex daic, mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo njoux Ziouv nyei mienh, mbuo ninh nyei ba'gi yungh mienh, mbuo ninh nyei mienh, mbuo mv gamh nziex daic, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv daic mv maaih yiem mbuo nyei maengc, mv maaih yiem mbuo nyei lingh wuonh, mv haih gunv zuqc mbuo. Weic zuqc mbuo maaih norm Yesu paan nangh zipv naaiv, mbuo maaih Easter naaiv, bun mbuo zanc-zanc jangx jienv Ziouv Yesu ninh hingh jiex daic qaqv. Ziouv Yesu ninh mv daic. Mbuo benx ninh nyei mienh, mbuo mv haih daic. Mbuo nyei lingh wuonh mv haih daic. Mbuo lingh wuonh haih yietc liuz maaih njien-youh. Satan thought he won on Friday, but God has the last laugh. He have Easter Sunday. We have Easter Sunday oc. Saadaan mv dauh mienv oc, ninh a'hneiv haic aqv. Ninh zoux doqc Ziouv Yesu. Ninh dorh mienh, ninh cuoqv mienh, ninh cuangx mienh, coqv mienh, dorh Ziouv Yesu ding nzengc jaax. Daix daic mbuo Ziouv Yesu, ninh a'hneiv haic Friday naaiv oc. Njoux Ziouv Yesu daic mi'aqv, mangc hnyouv mueiz oc, mangc bun mienh jatv ninh mi'aqv oc, daaih njoux ninh mbuo henv haic nyei Tin-Hungh ni yaac zuqc daic. Mv baac Ziouv Yesu Sunday norm hnoi naaiv, Easter Sunday naaiv, ninh hingh jiex daic qaqv. Mv dauh mienv oc, mv dauh mienv, mv dauh sienx ninh hnamv jienv ninh hingh haic, ninh henv haic. Mv baac mbuo Ziouv Yesu gauh henv jiex. Ziouv Yesu ninh daic yiem naaiv nzengc jaax. Ninh buonv-sin, ninh buonv-sin ninh ding naaiv nzengc jaax, mv baac ninh mv daic. Mbuo zungv zuqc daic. Ninh zoux ninh nyei gong, zoux ninh qaqv gong. God has a plan for us all. He has a mission for us. We all have a unique gift. We have a mission to be a witness for what we do and say in our life. Tin-Hungh, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh maaih gong bun mbuo dauh dauh zoux. Ninh qiemx zuqc mbuo dauh dauh zoux ninh nyei mienh naaiv. Ninh qiemx zuqc mbuo dauh dauh dongh mbuo duqv zoux ninh nyei naamh nyouz deix naaiv. Ninh qiemx zuqc mbuo dauh dauh mingh zoux ninh nyei gong. Mbuo dauh dauh maaih zingh nyeic. Mbuo dauh dauh maaih banh zeic. Mbuo dauh dauh maaih qaqv. Mbuo dauh dauh maaih cong-mengh. Tin-Hungh paaiv caux gong bun mbuo. Mbuo buatc mbuo nyei gong, hiuv duqv mbuo zoux nyei gong. Maaih deix baav mbuo zuqc zoux kuv nyei domh mienh. Maaih deix baav mbuo zoux kuv nyei maa, kuv nyei maa, kuv nyei die. Maaih deix baav mbuo zuqc zoux longx nyei fu'jueiv tongx nimc mbuo domh mienh nyei mienh. Maaih deix baav mbuo zuqc zoux longx nyei guaav fun yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix baav mbuo zuqc zoux longx nyei muoz-doic bun taux mbuo muoz-doic duqv buatc. Tin-Hungh ninh qiemx zuqc mbuo dauh dauh. Mbuo nyei maengc ninh qiemx zuqc mbuo mingh zoux ninh nyei kuv gong, zoux ninh nyei njang, zoux ninh nyei njang oc, zoux ninh nyei qaqv hnangv baamh gen, bun mienh mv zuqc gamh nziex yiem mbuo hmuangv doic fai ni, yiem mbuo jiu-baang fai ni, yiem mbuo nyei laangz fai ni, Tin-Hungh ninh qiemx zuqc mbuo. Longc mbuo nyei mv norm buonv-sin, longc mbuo nyei mv norm hmien naaiv, mv dauh mienh naaiv, mv sung nzuih naaiv, mv jieqv buoz caux naaiv, dorh mingh zoux ninh gong, mingh tengx ninh nyei mienh. Maaih deix zungv tengx mv zuqc go nyei mienh oc, maaih deix zungv tengx zuqc ganh nyei biauv mienh. Ninh qiemx zuqc mbuo. Mbuo nyei hmuangv doic qiemx zuqc mbuo zoux kuv nyei siouv oc, kuv nyei siouv bun ninh duqv buatc, kuv nyei muoz-doic bun ninh duqv buatc, kuv nyei domh mienh bun ninh buatc, kuv nyei fu'jueiv bun ninh duqv buatc yiem mbuo nyei maengc oc. Ih hnoi nor, ih hnoi mbuo nyei Yesu Ga'naaiv Zipv, mbuo se oc, Easter, a victory over death oc, bun mbuo duqv hiuv taux, bun mbuo duqv hiuv taux mbuo sienx ninh nyei mienh daaih daic zuqc, mbuo mv zuqc gamh nziex daic. Daic maiv maaih qaqv yiem mbuo nyei maengc. Daic maiv maaih qaqv yiem mbuo nyei lingh wuonh. Daic maiv maaih qaqv gunv taux mbuo, weic zuqc mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, ninh maaih qaqv, ninh nangh daaih nyei Ziouv. Mbuo sienx ninh, mbuo kaux ninh. Ninh, mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu mbuo gorngv, mbuo sienx ninh, mbuo kaux ninh, mbuo benx ninh mienh, mbuo yietc liuz caux ninh yiem, yietc liuz caux ninh ziangh. Gorngv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu yietc liuz caux, yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz ziangh jienv Tin-Hungh, mbuo se yietc liuz caux ninh, mbuo se yietc liuz mv daic, yietc liuz maaih maengc nyei mienh, yietc liuz maaih maengc. Mbuo lingh wuonh mv zuqc nzauh, mbuo lingh wuonh mv zuqc kouv oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc. Okay, three, two, one, go. Go, yeah, go, go get it, yeah. Go. Yeah, get all the eggs. It's not fair if you guys already know where it is. You don't know where it is. Dad, they have to look along the fence. I know, there's a lot. It's okay. They're little, so they take their time to do it, you know? Ov, deix naaiv. Get the lucky one, get the one with the money. Nor daaih nor hnangv lorz, lorz nzengc huaav maaih nor daaih lorz lorz. How much in there? $50? I'm already so tired. There's a bunch of egg there. She got $1. No, I didn't. No, I didn't. Rose, we should go steal some from the little kids. Myra, right there. Look, big one there. Come on, baby, come here. Mbuo daaih nzaaux duqv nyei, naaiv camv gorn, mbuo daaih manc-manc nzaaux, bun ninh mbuo ganh nzaaux, ninh mbuo nzaaux duqv lorqc. Come on, Anna, look, get it. Look, baby, come on, get it. Right here, put it here. Yeah, get more. Put it here. Yep. Put it here. No, go get that one in the tree. Look, one in the tree. There's one in the tree. Look, the bird in the tree. How much did Amelia get? Come here, Anna. Huh? Right there. Okay. Nzauh, ndau buangv nzengc. Maaih nyei ndau naaiv buangv nzengc. Muoz-muoz jienv buangv nzengc. Keep looking, see if you can find any. You got money. I don't know. I think I only got $1. No! Yeah. Don't look like we bought this toy. Put it in the Sunday school. I'm done.